أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас щивав чиясул гьаниб бахъараб гали азариде бахинабун къабулалъун гьабеги. Гьаб багӀари хӀехьарал диналъул вацазул къиямасеб къоялъул багӀариялъе бадаллъун гьабеги. Гьаб бакӀалда гӀахьаллъарал руччабазеги хӀурулгӀинзаби барахщараб даража кьеги алжаналда. Цо базаралда вакъарав цо мискинчи вукӀун вуго, цо бежа белъулеб гьан бугеб, гьан бичулеб гъодинаб цо гӀадамал кваналеб бакӀги бихьун вакъун, жиндирго кодоб бугеб бакъвараб черги босун, гъов чиясул гъоба бежулеб гьанал махӀги сунтӀулаго, кутакаб хӀузуралда чед кваналев вукӀун вуго гьав. Гьанчи гъоб жиндирго гьечӀеб ресги язихълъиги бихьун, цо махӀ чӀвазабун гъоб цо гьан кваналеб хиял ракӀалдаги бачӀинабун, гъодин кваналев вукӀун вуго гьав. Гъов квен гьабулев чиясда вихьун вуго, гъов квен бичулев чиясда гъов. Гьанчи гъодин гъоб жиндир кванил махӀги сунтӀун кваналев вихьана, аскӀовеги вачӀун абун буго ас гъосда, жиндир гьаб махӀалъухъ гӀарац кьен жиндийила. Гъос абун буго, я гъарин, дица дур кванараб жо гьечӀин, дица дур гӀарац кин кьелеб гьабила абунха. Гьанчи цинги абунха, бугониги сунтӀани дуца гьеб кьейин абун гӀакъуба кьун буго. Гъоб хӀисабалда гъов вугеб мехалъ аскӀоса унев Мавлана Насруддинда рагӀун буго азул хабар. ВачӀун вуго аскӀов, абун буго, нужер бугеб щибила абун, валлагь, гьав чияс жиндихъа махӀалъухъги гӀарац бахъулеб бугинхайила абун буго ас. Мискинчияс. Гъов мискинчиясда абун буго ас, дур кисини цо шагьабигӀаги гьечӀищин абунха. Ругила абураб мехалъ рихьен анилеги абун, гъов гьан бичулев чиясул гӀинда аскӀовеги расун чвархъизан руго ас гъов. Гьале дуй багьайила гъолъухъилаги абун. Гьаб бакӀалда, диналъул вацал, яцал, гӀемерал гӀалимзабаз бицана лъикӀа-лъикӀаб. Аллагь, жавгьар якъут гӀадаб хабар бицана. Гьезул цӀадирабазда гьеб эл хвасар гьариялъе сабаблъун бугеб каламлъун гьабеги гьезие. Аллагьас гьезие гӀумруги кьеги нахъа-нахъа нилъее гьеб бицине. Ахирзаманалъул фитнабасан тӀоцере гьел хадур нилъги цӀунаги. Нилъер хӀинкъи бугеб жо буго, гъов бечедав чиясул гӀарцул чвархъи гӀадинаб жо ккеладай нилъее аз бицараб хабаралъулила абун. Бицун, гӀенеккун тӀубалеб жо букӀараанани, гьаб бакӀалда ругел киналниги мугӀрул щобалги чӀахӀи-чӀахӀиял макъамалда рахинаан. Амма кӀвар бугеб жо буго, диналъул вацал, нилъеца гъоб ургьибги биччан, гъолъул гъолда гӀамал гьаби, хӀакъикъаталда гъоб чорхолъе биччай. Гьал гьаб бакӀалда рехсаращина гьал даража-макъам Аллагьас тӀадегӀан гьабеял гьал устарзабазул баракат нилъее щвезе ккани кӀвар бугеб жо буго гъозул адаб цӀуни. ЧӀаго ругеб мехалъ цӀуниги, цереса ун хадуб цӀуниги гъозул хвей букӀунарелъул. Адабил абулеб жоги ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналдаги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадисаздаги малъараб жо буго гьеб. Исламалъул цинги диналъул, гьаб нилъер ислам диналъул кьучӀлъун ругел лъабабго аслу малъулаго, Жабраил малаик аварагасда аскӀоги вачӀун бихьизан буго, щивав мутагӀалимас, щивав муридас жиндир мугӀалимасулги устарасулги гьабизе кколеб адаб. Гьоб хӀадисалда буго ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьу бицараб, цо къоялъ ниж аварагас аскӀо саллаллагьу гӀалайгьи вассалам чӀун ругеб заманаялъ, нижеда тӀаде вачӀанила цо чи, жиндир ретӀелалъул хъахӀлъи кутакав, жиндир расалъул чӀегӀерлъиги кутакав, жинда сафаралъул асарги тӀад гьечӀев, цонигиясда нижеда живги лъаларев. Гьев вачӀинеги вачӀун аварагасго гӀодов чӀанила, жинцан жиндир накабиги аварагасул кӀиябго накалда цузе гьабунила, жинца кӀиябго кверги аварагасул бохазда лъунила, цинги абунила: «Я МухӀаммад, бице дида исламалъул хӀакъалъулъила», – абун. Насаияс бицунеб хӀадисалда абулеб буго, гъов чи вукӀанила гӀадамазул бищун берцинаб гьумер бугеб, бищун берцинаб куц бугеб, бищун берцинаб махӀги бугебила абун. Гьаб хӀадисалъ бицунеб буго мутагӀил, мурид, устарасда аскӀов унеб мехалъ, гъосда тӀадаб буго бацӀцӀадаб ретӀелги букӀине, берцинаб махӀги букӀине, цинги гьайбатаб куцалда гъодин хӀадурун ине. Гъора тапочкаби хъурщун, багӀараб тӀажуги ретӀун, къвала-къвала гордиги ретӀун, цинги бетӀер каралъул, мех-мегежалъул гӀадлуги гьечӀого гъодин вачӀун гурев, берцинаб къайдалъ хӀадурун айила абунха. Насаияс бицунеб хӀадисалда цоги абулеб буго, гъов чи, гъоб аварагасул асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум, аварагасда аскӀор сверун ругеб заманаялъ, гъол тӀаде рачӀарал агӀрабиязда, рикӀкӀаса чагӀазда авараг асхӀабзабазда гьоркьов ватӀа гьавизе лъаларогун цо-цо нухалъха. Цинги аварагасе цо борхатаб бакӀ бан букӀанила гъоба мажгиталда жани, гъов ватӀа вахъизе лъазе букӀине цогияздасан. Гъодин гъоб бакӀалда авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вугеб заманаялъ гъов чи вачӀинеги вачӀун абунила: «Ассаламу гӀалайкум, я МухӀаммад», – ила абунха, гъов чияс салам кьунила. Аварагас буссинабунила салам. Гьеб мехалъ салам буссинабун хадуб абунила: «Адну, я МухӀаммад, аскӀов вачӀине бегьилищ?» «Бегьилила», – абунила. ТӀамунила цо гали, цингиги гьикъанила: «АскӀов вачӀине бегьилищ?» Бегьилла абунила, тӀамунила цоги гали. Гьагъадин, гьагъадин, гьикъун, гьикъун гали босун аскӀо щвезегӀан, гьебмехалъ гӀодов чӀанила гъовила абунги бицунеб буго. Гьанчи, диналъул вацал, нилъер тӀарикъаталъул тӀахьазда малъулел адабаздаги нилъер букӀуна, нуцӀа рикӀкӀун, каву рикӀкӀун, кьо рикӀкӀун гьагъадин, зикру-тасбихӀалда гъоб нуцӀа рикӀкӀун изну тӀалаб гьабун, гьагъаб хӀисабалда устарас тӀаде айила абун. Гьагъадинго Къуръаналда руго, диналъул вацал, гъоб адаб тарав чиязе букӀунеб жоги, адаб тарав жо гьабугейилан абурал аяталгиха, гъобго щиб жо цӀалун гьаб заман къокълъараб мехалъ, нилъеца Къуръаналдаса бицинаро, чӀахӀиял чагӀазул каламалдаса баян гьабун гурого. Гьаб бакӀалда бицараб жоялъа бичӀчӀулеб жо буго, гьал киналниги устарзабазул баракат щваращинав чи, гьел руго хӀакъикъаталда устарзаби рокьулев чи. Устарзаби рокьуларев чиязе эзул баракат щолареблъиги лъалеб жо буго гъоб. Гьанжецинги гьаб накъшубандияб тӀарикъаталъул хасго кьучӀ буго гьеб рокьи. Рокьи гьечӀого жо букӀунаро, баракатги букӀунаро, щибниги жоги букӀунаро. Гьаб устарасдасан босараб жоялъулги рокьи гьечӀони щибха букӀинеб? Гьанже хал гьабеха, тӀарикъаталда бугеб шагьадат букӀа, истигъфар, салат букӀа, цохӀо цо къиса бицун телин, гъов аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мадугьал вукӀун вуго ГӀукъбат ибн Аби МугӀайтӀил абун жинда цӀар бугевха. Гьанчи цо къоялъ гъов чияс жиндирго рокъоб цо данделъи гьабулаго, Маккаялда жанивха бищун къиматав чи вукӀаралъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараггиха, хӀатта капурзабазда гьоркьоги. Гъосинги аварагги ахӀун вуго, авараг гьоркьов гьечӀеб бакӀ къимат гьечӀеблъун букӀунеб букӀун гъосул. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила гъосда, жинца дор рокъо гали босиларин, дуца шагьадат битӀизегӀанила абун. Гъос шагьадатги битӀун гьагъаб бакӀалда тӀаде авараг къабул гьавун вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъов чиясул гьудул вукӀун вуцинги Убай ибн Халафил абун цоги квешачиха. Гьанчи гъов чиясда гъоб рагӀараб мехалъ гъос абун буго, жинда рагӀараб щиб гьаб дур хӀакъалъулъ, мун жундуцайищ ккун вугев, дур бетӀерищ сверун бугеб, мун дир гьумер дуе хӀарамаб бугин, гьев чиясдасан босараб жоха нахърехизегӀан. Цинги доб цоги-цоги цӀакъ абизе хӀинкъараб жалги абун руго гъос гъосдеха, гъодинаб цо адаб тараб хьвади аварагасдахун гьабизегӀан, жиндир гьумер дуе хӀарамаб бугил абун гъос гъосда. Гьебмехалъ цинги, хӀакъикъаталда, гъос цинги гъодинаб дос хӀацӀу туйила абураб жо тулаго, аварагасда хъвачӀого тӀадбуссун бачӀун жиндирго гьумералдаги щун, гъоб бакӀалда гъоб доб цо гьан турун, кваналеб жо унти лъун буго гъосулха. Гъоди-гъодинаб жо ккун буго. Гьебмехалъ рещтӀараб буго гъоб ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда аятги: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا». صدق الله العظيم. БачӀинила цо къо залимас жиндирго кверал хӀанчӀулев, жинца пуланав чи гьудуллъун ккун вукӀаранищ, ай авараг гьудуллъунги ккун чӀун вукӀаранищ жив, жинца гъов Убай ибн Халаф ккун вукӀичӀани гьудуллъунилан абун. Адаб гьечӀого, рокьи гьечӀого устарасда тӀаде гъоркье хьвадулел чагӀи нилъер заманалъ гӀемер рагӀула, диналъул вацал, Аллагьас нилъедаса цӀунаги, тӀарикъат рехун тарав чийилан абун. ГӀемер рагӀулел ратила нужедаги. Васас тезан бугила эбелалда вирдилан абун рагӀула, цинги гьалмагъас гьалмагъасда тезан бугилан абун рагӀула. Щай гъоб, гъов чиясул хӀакъикъияб рокьи гьечӀого иналъ бугеб жо буго гъоб, гуреани гъосул рокьелъ гъов чиясул каламалъ асар гьабулеб хӀал букӀунароан. Гъосул адаб гьечӀого тӀаде хьвадун, ва гьав жиндаго релълъарав чи вугилан абун ккун, гьебмехалъ цинги гъов чиясги хӀанчӀизе буго къиямасеб къоялъ жиндирго кверал, жинца гъов устар ккун вукӀараанищха, гьагъал къосарал гьагъал шайтӀаби дица гьудулзавилъун ккун рукӀичӀеанищила абун ккезе буго гъоб. Доб аяталъул ахиралда абулеб буго гъоб: «لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا». صدق الله العظيم. Вот щун хадуб къосинавунилаха дун гьелъ. Щун хадуб, Аллагь, шагьадат битӀан гури гьав чияс, битӀун хадугицин къосинавунила абун абулеб буго. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьаб ахирисеб, гьаб исана букӀараб мавлидалда кӀудиясул чӀикӀаб нужда киназдаго рагӀун батила, кӀудияс гьабураб, ай гьабизе ккараб калам. Гъоб буго, гьанчи гъолъул агьлулъун гьечӀониги дида тӀадкъан бугелъул бичин кколеб жо буго абха. Гъоб буго нилъер хьвадизе лъангутӀиялъ жо. Устарас гьавгущина гӀадан вакӀараб бакӀалда нужеда хьвадизе лъайила абун абизе ккей, гьеб буго нилъер кӀудияб талихӀ къей. Гьеб буго кӀудияб нилъер рахъалъа бугеб адаб гьечӀолъи. Гъодин абизе абулароан, адаб те бугонаниги абуларо устараз гъоб, гъолде ккезаричӀони нилъеца гъоб. Гъоб бакӀалда жани захӀмалъун абураб рагӀи буго гъоб. ХӀатта бихьиназеги гьабулеб буго ишара, руччабазеги гьабулеб буго. Цинги гьанчи гьезда гьоркьоса цо чанго рагӀи абун телинха нилъеца, диналъул вацал. ТӀоцебесеб иргалда доба хитӀаб гьабулеб буго гӀадамал, цинги тӀаде гъоркье хьвадиялда, гӀемерлъиялда, масала, инсанасул хал гьабун гуртӀиялда. Инсанасул хал гьабизе ккола, заманалъулги санагӀалъулъул балагьизе ккола. ВачӀиниги вачӀун жиндир картошка бекьизе бугин цо срочно ваккизе кколев гундулин абун вачӀичӀого, къиямасеб къо чӀаги гъоб картошкаялда жиндирго устарас кьолеб жоялъул къиматги гьабун, гьагъаб жоялъухъ балагьун вукӀа чи. Жив заработкалъе ине кколин абун заман гьечӀеб заманалъ вачӀичӀого, щивав чияс жиндир рокъосе магӀишаталъул рахъги рекъезабун, гьанчицинги ас гъоб устарасде тӀаде унеб заманалъул хал гьабичӀого гьабиялъ бугеб жо буго гъоб. Цогиги гъоб бакӀалда бичӀчӀана кӀудиясул каламалдасан нилъеца нилъер хьвадизе лъангутӀиялъ унтулев вукӀин. Щайгурелъул гъоб бакӀалда абуна, нилъеда хьвадизе лъанани, жив сагъгоги вукӀунин, нуж тӀаде къабул гьаризе ресги букӀунин абун абичӀищха? ХӀакъикъаталда нилъ ккана гъов унтизавурав чилъун. Гьеб жоги буго нилъеца хал гьабизе ккараб жо, диналъул вацал. Гьанчи рокъоса цо къо букӀана гъоба, цо кӀалтӀа, цо машинабазда гӀолохъаби рачӀанаха. Цо гьанчи цӀиял муридзаби рукӀана гьал гӀолохъабиха, гьал студентал рукӀана гъол. 15, 15, 20 гӀанси чи вукӀана азул. Цадахъ рачӀниги рачӀана, хантӀан жаниги ана, хантӀан къватӀги рахъун рахъги ана. Гъол регӀизе ваккарав кӀудияс абуна, гьале гьаде гьадинал чи нус-нус рачӀани къварилъи букӀунарин жиндийилан абун. РачӀниги лъарал, инеги лъарал чагӀазул къварилъи букӀунаро. РачӀунаго сундуй рачӀизе ругеялиги лъара. Гьанжецинги щибаб агьлуялъа тӀалаб гьабизе кколеб жо букӀуна гъоб жоялъул бетӀергьанаблъун. Масала, мотористасухъе ине ккелаха мотор къачӀазе, электрикасухъе ине ккела ток къачӀазе. Устарасухъ сундуй ине кколели лъазе ккела нилъеда рокъосаго рахъинелде. Валлацинги жиндир наслу лъугьун гьечӀилаги абун, цинги ункъо-щуго яс гьавинин цо вас къварагӀун вугилаги абун, ялъун хӀалтӀабазда цинги цо премия кьолей гьечӀилаги абун, туснахъалда вас ккун вугил абун, гьеб жоялъул агьлу, гьеб жоялъ ине ккеларо, диналъул вацал, гъуре, гъоб жоялда нилъ кантӀизе ккела. Гуронани, нагагьги нилъ сабаблъун, нилъер хьвадизе лъангутӀи сабаблъун устар унтанани, цогиял муридзабазе гъов устарасукъине щвечӀолъулъ жавабчилъиги Аллагьас нилъе тӀад букӀун. ХӀакъикъаталда нилъер заманалъ хал гьабураб махалъ, хӀинкъизе бачӀунеб буго, гьале гьаб нилъер церукӀарал гӀалимзабаз бицарал гьаб заманалъул рахӀат хвей, гьаб заманалъ хасго гьал гӀалимзабазда тӀаде, муридзабазда тӀаде бачӀунеб балагь, гьаб нилъер хьвадизе лъангутӀиялдалъун бугодайилан абун. Нилъеда хьвадизе лъангутӀиялъул бугодайилан абун. Щайгурелъул тӀахьазда хъвалеб бугелъул, гъо ХӀасан Афандияс Талхисул магӀарифалда хъвалеб буго, Багьавдин Бухариясул вукӀун вуго цо мурид, Мавлана Сайфуддинил абунха. Гьанчи гъов Сайфуддинил тукен букӀун буго Бухаралдаха. Гьанчи гъоб бакӀалда тӀаде вачӀарав гъов устар Багьавдин Бухари къуддиса сирругьу, гьав гъосда аскӀов вугеб заманаялъ вачӀун вуго цоги чи тӀаде, цоги устар тӀадеха. Гьанчи гъов нахърегӀулеб заманаялъ гъов Багьавдин Бухариясул вукӀарав мурид, жиндир устарги нахъе тун, гъов цав чи регӀизе цӀикӀкӀун галаби росун руго ас, авги тун нахъа. Устараса нахъа чӀезе кколев чи, жиндаго нахъе устарги ккезе гьавун цеве-цеве вукъан вуго гьав. Цо чанго гали босун буго гьас тӀаде. Гьебмехалъ Багьавдин Бухарияс цинги бахъун абун буго: «Дуца мунги гьалаг гьавунин, Бухараги гьалаг гьабунин, гӀаламги гьалаг гьабунин дур адаб тесавулъиялъ». Гьебмехалъ заманалъго гъов чиги хванила, цинги Бухарал тӀаде цо узбеказул цо къабилаги тӀаде кӀанцӀун, биххун, гъоб шагьар бухӀун, гьагъаб пасалъи шагьаралдаго тӀаде рещтӀанила. Гьеб буго цо чияс босараб лъабго гали. Нилъ рачӀниги рачӀун, гьанчи гӀемер жо буго анха бицине, гьанчи бицун пайда щиб, гьаб бицараб жоги гӀелаан нилъеха нилъ цӀодорал ругонани. Масала, цо рачӀарал муридзабазе кӀудияс кьолеб буго, рикьулел ругоан чӀумал. Гъол чӀумал рикьула кӀудияс, цо чӀужугӀадан хурхинигун харагӀаталасан цо жо бихъулев вуго баракаталъейилиги абун. Гьеб жо нилъер лъангутӀи гьечӀищ гьеб жо? Масала, вахъун чӀун вугев цевго устарасдаса тӀаса ретӀел бихъиялдайищ ккун вугел нилъ? ГьедигӀанищ нилъее устар вокьулев вугев? Гьеб жо буго гӀакълу гьечӀолъи. ТӀоцебесеб иргаялда. Гьаб буго цо мисал, гьелда релълъарал чанги мисал буго гьеб. Масала, цинги доб цебесеб, цере-цересел мажлисазда кӀудияс абулеб букӀана, гӀодилаго абулеб букӀана, барщуге нужила абун. Масала, устар вуго тохтир, тохтирас кьелаха унтарасда рекъараб дару. Ва аси пенталги кьуни, дианалги кьуни, дун кашаш вуго, асаса вугила абун абизе бегьилищ чияс? Цинги, я жив муридзабиго тӀаде ундайила ккараб хӀал букӀунеб буго нилъер, щайгурелъул устарасда малъулеб букӀун, малъизе кколищ жо нилъеда. Гъоб жоялда ургъизе ккела, диналъул вацал. Нилъего умумузе, нилъеца гьабизе бокьулареб жо, нилъерго устарасеги гьабизеги тезе бегьуларо. Гьаб бакӀалдаго, диналъул вацал, абизе бокьун буго, масала, цо росулъ рукӀуна, цо устарасухъ гӀадамал рачун ругьуна чиха, масала, газель бугев чи вукӀа, цевесев чи вукӀаха. Гьагъав чияс рачунеб мехалъ, рокъов вукӀаго гъос хал гьабизе ккела гъов гӀадамазул, чапарзабазул, бицине ккела, цо дагьаб хӀадурлъи гьабизе ккела. Масала, цинги дора рачӀниги рачӀун, цо шаргӀалда рекъачӀеб ретӀелгун чӀужугӀадан гъоя кӀалтӀа гъолде кӀалъаласан, росулъ рукӀаго кӀалъай бигьа гьечӀищха? Гъой инеги ун, цо дагьаб макъаб лъалаха гъолда, жагьилзабиги гӀемер ругелъул, цо лъалареб жоги букӀунелъул, гъодинаб жолъ хӀадурлъи гьабе. Гьанже гьал моцӀал руго устарас тӀаде муридзаби хьвадуларел моцӀал, диналъул вацал. Дибирзабаца бегьулеб батанани, гӀалимзабаца, цинги ялъунани тӀарикъаталъул цо хатму-салат гьабулел чагӀаца, гъодин ялъунани цо гӀилму бугел цо мутагӀилзабаца бугониги, цо-цо муридзаби ракӀарун данде, гьеб жоялъул бицен гьабе бегьулеб батанани. Бицен гьабе, малъе муридзабазда, нилъ жагъаллъун руго, тохлъун руго нилъ. Гьеб жоялъе бицен гьабун, гьаб Рамазан моцӀалъ хадуб гӀадамал тӀаде хьвадулел заман щвезегӀан, цо хӀадурлъи гьабе гьеб жоялъе. Масала, цӀияб чи жиго чвархъан восул вортун вачӀунаро гъове, цо лъалев чигун цадахъ вачӀуна, гъов чияс гъосда бице, гъолда тӀад хӀалтӀи гьабе. Цинги гьаб, гъоб кӀудиясул гъоб, гьаб мавлидалда буго гъоб кӀудиясул кӀалъай, гьагъаб кӀалъай, гьал местный телевидениеби ратани гьаниса гӀебеда кир Дагъистаналда ругониги. Гъоз гъоб жо бичан, цинги гъолда тӀаса кӀалъан цо дагьаб хӀалтӀи гьабуни берцин букӀинан. Аллагьас тавфикъ кьеги адабал цӀунизе, берцинго хьвадизе. Гъолдаги тӀаде, диналъул вацал, гьаб муридзабаз цогиги цо жо букӀинаха загьираб адабалъул рахъ, загьираб адабалъул рахъ. Гьанчи цоги буго, нилъер устарасул кколеб адаб тей нилъ рокъор ругеб хӀалалъго. Масала, нужеда киназего лъалеб жо буго гъоб, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабаз гьарараб махалъ, гъол капурзабазе квешаб дугӀа гьабейилан абун, гъос гьабун гьечӀо гъол, гъос гьабун буго: «Аллагьумма гьди къавми фа иннагьум ла ягӀламун». Аллагь, дуца дир къавм тӀобитӀе, гьезда лъалеб гьечӀилан абун буго гъоб. Цогиги гъоб ТӀаифалда араб махалъ абун буго, дир хьул бугин гьезда гьоркьоса цо шагьадат битӀулеб цо рухӀ загьирлъилин абунги. Гьанчи гьаб МухӀаммадил уммат, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, диналъул вацал, алхӀамдулиллагь, гьел руго нилъ. Нилъ гьаб иманалда, гьаб исламалда, гьаб нухда нилъ хванани, нилъ рукӀине руго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул рекӀелъ цо кинаб бугониги гьитӀинаб баккураб къавмлъун. МухӀаммадил, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умматалдасан цониги чиясе зарал гьабурав чи, цониги чи лъукъарав чи, гъосул рекӀелъ рукӀараб хӀунсарав чи, гъоб унти ине буго аварагасда, гьеб нилъеда лъазе ккола. Гьагъадинго кинав мурид вугонаниги, цо муридас цоги муридасе букӀа, яги батӀияв чияс муридасе букӀа, рекӀел унти гьабураб махалъ, гьагъаб унтиги бахине буго устарасда. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Гьединлъидал нилъер устарасул цинги сахлъиги бокьун батани, устарги рокьи чагӀи нилъ ратани, рачӀа гьесул ракӀалъе нилъеца рахӀат гьабизе. Масала, нилъер цо херав эбел-эмен, кӀудияв эмен, кӀудияй эбел ругеб мехалъ, цо васас цо унти кканани, авария кканани, нилъеца гъол херал чагӀаздасан ракӀ унтизе гурин бахчун гъожо, бахчунарищха, бицунарого букӀуна. ХӀатта чи хваравслъицин бицунаро гъов чи хвезегӀан, гьагъадингицин букӀуна. РачӀа, нилъ кир ругониги устарасул хъатини мугьал гӀадин рукӀунелъул муридзаби, кир ругонаниги нилъеца муридзабигун гьуинлъиги рекъезабун, хӀалги рекъезабун, дагӀба-къец батани, цода кӀалъалареб барщарав чи ватани, гьуинлъиги гьабун, гьагъаб устарасул рекӀелъ бугеб чанхъ нахъе инабизе. Аллагьас тавфикъ кьеги гьеб жабизе нилъее. Мунагьал кколарев чи рукӀунаро. Мунагьал кколарев чи, киназул ккола гьел мунагьал. Нилъ гӀадамал гӀадамаллъун рукӀун гъоб ккараб жо бацӀцӀине лъаялъ. ГӀумар асхӀабасухъ, радияллагьу гӀангьу, вачӀанила чи, гъос абунила: «Я ГӀумар, я амирул муъминин, цо чияс мунагь гьабулев вугин, щиб гьабилин?» «Тавба гьабилин», – абунила гъос. Гъос абунила: «Гъос цоги гьабулев вугин, цоги нухалъ тавба гьабе. Цоги гьабулев вугин, цоги нухалъ тавба гьабе. Ягъари кида лъизин гьабулебилан?» Амма гьеб муъминзабазул гӀадат бугин гьеб. Мунагь ккараса тавба гьабулеб. Ккола нилъеца ракӀ бакъвай. РуцӀцӀухӀун чӀечӀого, гъол цинги пунцӀун гургурал гӀадин рукӀинчӀого, аскӀоги ун тӀаса лъоваз гьеб жо тохаб жо ккандихъа. Извините, гьел абиха. Гьеб жо рекъезаб захӀмат гьажо гуро. Нилъехъа бажаричӀони, гъов чи бажарулел гӀадав чи гьоркьоги вачун маслахӀат гьабе. Тоге гьаб ругъун, бигъун, бигъун, бигъун цо кӀудияб рак унти лъугьизегӀан рекӀелъ, гьеб жо тоге. Нилъедаса цӀикӀкӀун унтула гъозул ракӀ, гъов лъалеб жо буго, нилъ муридзабигӀан гьечӀеб заманалъ. Гъова кӀал бахъун гъовехун къиямасеб къоялъ гъоб цо къибла лъаларев чиясул ургъел букӀинаро эзие. Нилъ лъималли абун, нилъеда абурал чагӀи нилъер букӀине гъолъул ургъел. Гьагъаб жоги рекъезабизе яхӀ бахъе, диналъул вацал, Аллагьас чӀаго тай киналго. Гьанжецинги балайха, цо хал гьабун бихье, гьаб агьлугиха, тӀарикъаталъул агьлуги, ал ругищинаб бакӀалда гӀилму, ислам цебетӀеялъул, гъоб ислам цебетӀеялъул гӀадамазул рекӀелъиялъулъ бугеб баракатги. Цоги рахъалъа лъе, гьаб агьлуялда данде букӀараб халкъги бугелъул гъодинго нилъер цӀарал лъалел халкъ. Гъозул росабалъ ругищ машгиталги мадрасабиги, гъолъулги хал гьаре. Гьаб жо буго кӀудияб баракат. Бугонаниги, диналъул вацал, цо дагьабгӀаги гъоб жоялдасан бутӀа, гъоб гьабулеб лъикӀлъиялъул бутӀа, яхӀ бахъизе босизе нилъего, нилъецаги цо дагьаб яхӀ бахъизе ккела. Гьаб мадраса бай гӀадада киназго лъалеб жо гуро гьаб, лъалъан бижулеб букӀунар гьаб мадраса. Алъухъги уна гӀарац, босизе ккола кирпич, къай. Гъоб жоялъецинги хасаб цо кӀудияв чияс бичарабцинги цо фондаласан бачӀун жоги гьечӀеб мехалъ, гьаб гӀадамазе цо дагьаб захӀмат букӀуна гъоб. БатӀаго нилъеда бан Аллагьас гьеб толаро, нилъеда бан исламги хутӀуларо, бугонаниги, нилъер гӀахьаллъи букӀине ккела гьединаб жоялда гьоркьоб, диналъул вацал. Гьелцинги хьул буго, гьаб бакӀалда гӀадамаца, нилъ гьаб бакӀалда данделъун ругегӀан заманаялъ, цо къокъа бахъун тӀадегун, букӀине бегьулагури, гӀемер рикӀкӀаса рачӀарал чиги ратила гьанир, цо гьаб мажгиталъе, гьаб мадрасаялъе, цинги цо сайгъат, садакъа-хайрат гьабизе бокьарав чи, гъозие рес кье, цо ящик бугев, цо аскӀов ине чи вихьизавун, цо къокъа хьвадун, кин бугониги гьеб жолъа гӀамал гьабуни лъикӀ букӀинила кколеб буго, диналъул вацал. Гъоб садакъа гьаб заманалъ нилъер балагьазул заман буго, гьеб гьечӀищха, бихьулеб буго заман. Гъоб мавтул гӀалими, мавтул гӀалам, гӀалам хвей бугил, гӀалим хвейлаги абулеб бугеб мехалъ, цинги цо доб балагьал тӀаса рухелъе сабаблъун кколеб жо буго садакъа. Садакъалъ Аллагьасул ццин бахъинги нахъчӀвала. Аллагьасул гъоб ццинги свин гьабулел абулеб буго. Сулайман аварагасул заманаялъ цо чи вукӀанила нилъер, рахӀимагьуллагь, МухӀаммад Вакилие цӀакъ бицине бокьулеб къиса букӀана абха, гӀемер гъосги бицунеб. Гьанже цинги гъоб Сулайман аварагасул заманаялъха цо чи вукӀун вуго кидаго гъутӀбуздаги вахун цо хӀанчӀазул ханал нахъ рахъулев. Гьанжецинги гъоб щибаб соналъ гъо гьарурал тӀанчӀи рахъизе толарогун бугеб мехалъ гъоб хӀинчӀ зигарданила Сулайман гӀалайгьиссалам аварагасде, валлагь, гьагъав чияс толей гьечӀинха, жиндир наслу тӀагӀинабизехъин бугеб, наслу гьечӀо хутӀизехъин бугинха жибили абун. Гьеб мехалъ гъов чияс Сулайман гӀалайгьиссалам аварагас гъов чиги ахӀун лъазабунила гъосда, дуца гьел хӀанчӀиги жахӀалго тин, гьезул бусабиги жахӀалго тин, жегиги вихьизеги гьавун, кӀиго жинги танила гъоб бакӀалда рагӀалдаха, нагагь гъов чи аскӀов вачӀани, кӀихӀиги хъалхун цо машрикъалда, цо магърибалда рехейила абун. Нахъеяб соналъги бачӀанила хӀинчӀ, гьанжеги анила гьев чияс гьел ханалила абун. Гьанже араб мехалъ гъов Сулайман гӀалайгьиссалам авараг гъол жундузда гьикъизе, щай нужеца гъоб абураб жо гьабичӀеб абун, рухьизеги рухьун жундул ругила цо машрикъалда, цо магърибалда ралагьизарун. Гьанжецинги ахӀун гъов чигун абун буго гъос, дуца щибгӀаги гьабун букӀараб, гьадинаб жо тӀадкъан тун рукӀанин гьал, валлагь, вачӀинаго садакъа кьун букӀанин ханжецайилан абун буго гъос. Иншааллагь, хьул буго гьаб бакӀалда гьабураб садакъаялъ Дагъистаналъул балагьал рахчизе. Цинги Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее гӀамал бацӀцӀад гьабизе, гьабулебщинаб гӀамалалъулъ ихлас гьабизе, цинги устар вохулеб, устар разилъулебщинаб хьвади гьабизеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.